السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وألهمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وأحسن أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول ويتبعون أحسنه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ارزقنا الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم أعنا على الصيام والقيام وغض البصر وحفظ اللسان. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم أعنا على الصيام والقيام وغض البصر وحفظ اللسان. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إنا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا، ربنا اغفر لنا، ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. Alhamdulillah, samo-samo kito bersyukurlah kepado Allah Subhanahu wa Taala di pete yang mulia ni. Jadi, insya-Allah dalam ruangan bersama saya, ruangan anda tanya, kami jawab, insya-Allah. Dan sebelum daripada saya, atau sebelum daripada ada mana-mana soalannya, iaitu saya ingin baca sepatah ayat, iaitu Allah Subhanahu wa Taala berfirman, Tuhan sebut, يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم. Dan mereka itu orang-orang bukan Islam, mereka hendak memadamkan, nak, orang panggil nak memadamkan cahaya Allah itu, agama Allah. Mereka nak memadamkan cahaya Allah, maknanya mereka nak memadamkan agama Allah. Sewi agama Islam saat itu naik. ويأبى الله, dan Allah Taala enggan, Tuhan tak turutlah. إلا أن يتم نوره, melainkan Tuhan sempurnakan cahaya Allah itu, agama Allah, ولو كره الكافرون, walaupun orang bukan Islam saat itu, mereka benci sekalipun. Sebab tu masalah agama kita jangan wi peluang sangat. kepado ore-ore buke Isle. Kerano ore buke Isle ni meme dio dok nok doh bendo ni. Kerano Tuhe sebuk sediri doh, bilo sebuk sakuk pauk nge agamo, yuriduna liyutfi'u nurallah. Bilo kito buko peluwe bilo gak ake selalu doh. Kerano mereko dok tok kene doh. Latajidanna ashaddan nasi adawatan lilladzina amanul yahuda walladzina asyraku. Walatajidanna aqrabahum mawaddatan lilladzina amanul ladzina qalu inna nasara. Dzalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun. Jadi, kito tengok, bilo ore kito wi peluwe kepado ore buke Isle sakuk pauk nge agamo gak, mako cepak mereko ambik buak keputuse. Dan sebak itulah kito sebagai ore Isle ni, nak, kalu sakuk pauk nge dunio lain cerito, sakuk pauk nge agamo, deh, kito wi peluwe dio buleh kuaso gak, mako kito habih lah. Deh, kerano meme dio takdok hati denge agamo kito. Yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim. Contohnyo lah kito kato, kalu wi peluwe dio tutup. Nah, semaye gak meme cepak dio. Nah, sebak tu Tuhe sebuk, yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'ballah. Dan Tuhe ange, Tuhe tok jong. Illa an yutimma nurahu. Melainke Tuhe sempurnokelah jugo cahyo Allah, walau karihal kafirun. Huwallazi arsala rasulahu bil huda. Allah ni ialah Tuhe yang utuske rasul denge petunjuk, wa dinil haq, dan agamo yang benar, liyudhhirahu 'ala dini kullih, supayo nok tunjuk zohe, wi napok jelah agamo Isle, bahawo agamo Isle ni yang benar, hok yang betul sungguh di atah agamo semuo. Walau karihal musyrikun, dan jikalau benci oleh ore kafir musyrikin sekalipun. Nah, ya ayyuhalladzina amanu, Tuhe sebuk, wahai ore-ore berime, inna katsiran minal ahbari war ruhban. Sesungguhnyo kebanyoke padri-padri ore Nasara dan Yahudi sakni, laya'kuluna amwalan nasi bil batil. Mereko itu duk make harto manusio denge jale yang batil, yang tok betul. Wa yasudduna 'an sabilillah, dan mereko duk sekak jale Tuhe. Walladzina yaknizuna adz-dzahaba wal fiddata wa la yunfiqunaha fi sabilillah. Dan ore-ore hok yang mereko itu duk sipe zakak dan mereko tidok mengeluarke zakak tu, ore Isle sendiri. Wa la yunfiqunaha fi sabilillah, dan mereko tidok mengeluarke, tidok infak di jale Tuhe, fabasyirhum bi'adzabin alim. Mako hendoklah cerito kepado mereko denge azab yang amak pedih. Yauma yuhma 'alaiha fi nari jahannam. Pado hari hok yang dipangge atau disekso di atasnyo di dale nerako Jahannam. Fatukwa biha jibahuhum. Mako ditereko, makno digesek, ditonyohke kulik-kulik belake denge api. Deh, dahi-dahi mereko itu, muko-muko mereko itu, jibahuhum. Wa junubuhum, dan bahu-bahu. Wa zuhuruhum, dan belake mereko itu. Hadza ma kanaztum li anfusikum, inilah bare yang kamu duduk sipe dulu, Tuhe kato. Fadzuqu ma kuntum taknizun. Dan rasokelah bare hok kamu duk sipe dulu sakni. Deh, itulah bendo-bendo yang Tuhe sebuk dale ayak yang sayo baco tadi. Kemudie Tuhe kato, inna iddatasy syuhuri indallahi itsna asyara syahran fi kitabillah. Sesungguhnyo bilenge bule di sisi Allah sakni tu, itsna asyara syahran fi kitabillah. 12 bule, yauma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum. Semenjak daripado Tuhe nok ciptoke langik bumi sakni, pak bule yang haram, fala tazlimu fihinna anfusakum. Mako jangelah kamu sakni tu zalimke padonyo diri kamu. Wa qatilul musyrikina kaffah, dan perelah ore kafir semuo. Kama Yuqatilunakum kaffah. Supo denge mereko tu sere kamu, wa'lamu annallaha ma'al muttaqin. Dan hendaklah ketahui bahawasa Allah bersama yang bertakwa. Doh kito denga beberapo ayat sayo baco tadi. Doh. Kemudie, sekare laninyo, sayo mohonlah. Dale masaloh ni 67 ore. Sayo mohon pakat hok yang ado 60 ore lebih ni, mohon pakat share deh. Kito pakat share banyok. Kemudie cukup 100 sayo nok jawab soale. Deh, bilo cukup 100 sayo nok jawab soale-soale yang telah dilontarkan. Yang telah, apo ni, mereko telah komen masuk, tanyo banyok soale doh. Sekare ni ado so, duo, tigo, empat, limo doh, limo soale semuo. Deh, mako sayo mohon setiap ore yang masuk ni mitok sapa 100. Deh, mitok sapa 100 ore. Insya-Allah mako kito nok jawablah. Mohonlah, kito pakat doh, berdakwah di jale Allah Subhanahu wa Taala. Ore yang tidok mengaja, mako secaro tidok langsungnyo, bilo kut share sakninyo, mako makno kato dio telah berdakwah di jale Allah Subhanahu wa Taala, mako dio tergolong dale ayat Tuhe sebut, "Man ahsanu qawlan mimman da'a ilallahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin." Iaitu, termasuk dale ayat hok Tuhe sebut, iaitu, siapokoh yang lebih baik pado ore dok ajok di jale Tuhe? Jawabnyo takdok. Takdok ore lebih baik daripado ore dok ajok jale Tuhe. Dan dio beramal soleh. Wa qala innani minal muslimin, dan dio berkato, sungguhnyo aku ni ore Isle. Takdok. Sebab tu muslimin muslimat yang telah masuk, sayo mohon pakat share banyok, insya-Allah. Nok 100 ore dulu, mako nok jawab soale ni, insya-Allah. Soale-soale yang telah dilontarkan kepado sayo. Jadi, dan di sepatoh ayat lagi, hok Tuhe sebut, sayo nok sebut tente masalah ore tino, limo perkaro ore tino keno buat supayo Nabi mitok ampun di akhirat nanti. Doh, ya ayyuhan nabi, Tuhe kato, wahai Nabi, idza ja'akumul mu'minat, apabilo datang kepado kamu ore-ore perempue yang berime, yubayi'hun, apo ni, ya ayyuhan nabi, idza ja'akal mu'minatu yubayi'naka ala alla yusyrikna billahi syai'a. Iaitu mereko nok bai'ah engkau bahawo tokse syirik denge Allah akan sesuatu. Lepah tu pulok, nok yubayi'naka ala alla yusyrikna billahi syai'an wa la yasriqna, tokse pencuri, wa la yaznin, tokse berzina, wa la yaqtulna auladahunna, dan tokse bunuh anok-anok mereko. Wa la ya'tina bi buhtanin yaftarinahu baina aidihinna wa arjulihinna, dan mereko tidok akan melakukan buhtan, dusto. Wa la ya'sinaka fi ma'ruf, limo perkaro. Pertamo, jange syirik denge Allah, kato tino. Yang keduo pulok, jange pencuri. Yang ketigo, jange berzina. Yang keempatnyo, jange bohong. Yang kelimonyo, tidok derhako Nabi. Fabayi'hunna wastaghfir lahunna Allah, innallaha ghafurur rahim. Mako hendoklah engkau bai'ah dan engkau mitok apun kepado mereko. Ni ore-ore yang akan dapat keapune pado Nabi sallallahu alaihi wasallam daripado ore-ore perempue. Deh. Sayo nok 15 ore lagi deh, insya-Allah. Wi cukup 100, insya-Allah. Mako sayo mohon share. Deh, mohon share. Soale pertamo ni, ผมจะถามว่าการกลืนเสมหะ แล้ว batal poso ผมฟังรู้ poso ที่ผ่านมาใช้ได้ไหม Deh. Lepah tu pulok ดูอาเปิด poso จะดูอาก่อนกินหรือหลังกิน ถ้าเราละหมาดวิตร์ แล้วแต่เราจะมาละหมาดอีกกับละหมาดตะฮัจญุด Deh. Lepah tu pulok ถ้าเราละหมาดเสร็จแล้วพบว่ามีนาญิสที่ตัว จะต้องละหมาดไหม Lepah tu pulok, Assalamualaikum Ustaz, selalu memberikan kesihatan dan, apo ni, panjangkan umur. Yo, terimo kasih tu. Lepah tu pulok, ถ้าเราละหมาดเสร็จแล้วพบว่ามีนาญิส dan nanti sayo akan jawab. Waktu Zohor masuk tapi tidak azan lagi. Soal nok semaye selalu buleh tok? เลือดออกจากฟัน ในขณะถือศีลอด deh. เจลแอลกอฮอล์ เราอยู่วันๆ โดยไม่พูดผิดไหม หลักการอิสลาม Oh, molek soale-soale semuo, molek semuo. Cumo 86 ore lah ni mitok pakat share cepat. Nok wi sapa 100 ore. Bilo sapa 100 ore, mako sayo akan jawab soale sakni, insya-Allah. Nah, Alhamdulillah, ore-ore yang tanyo ni, tanyo tu buleh pahalo pulok. Buleh pahalo sebab Tuhe sebut ayat tu, "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Maka hendaklah kamu tanyo jika kamu tak tahu. Bilo kito tak tahu ni kito tanyo. Tanyo ni Tuhe suruh. Bilo Tuhe suruh kito tanyo, makno kato, dapat pahalo, dapat pahalo kito tanyo saat ni. Deh, mako mohon molek deh pertanyaan saat ni. Tanyo bendo-bendo mudoh-mudoh pun tak apo, kerano bilo ore tanyo saat ni sayo akan hurai gi lebih luah deh, lebih luah apo hok sayo mampu, mako pado ketiko tu dapat manfaat kepado puok kito semuo. Nah, dapat manfaat kepado puok kito semuo. Insya-Allah. Dan ore panggil kade-kade saat ni tu setengoh demo-demo atau kito duk denga hari-hari doh deh. Duk denga hari-hari doh, mako buleh jadi bendo tulo ke, bendo tulo kito tanyo. Tapi ore duk masuk ni kade-kade keno ore lain. Gitulah lebih kure. Sebab tu, setakat ni nyo soale tu telah masuk banyok doh, telah masuk banyok doh. Mako tulung pakat share doh, pakat share, insya-Allah kito nok tak banyok ore lagi. Tak banyok ore lagi. Deh. Mohon deh pakat share, insya-Allah. Pakat share. Denge seputung jari sahajo daripado 10 jari, kito ambik seputung jari untuk buat kebaike. Mako jari-jari lain saat ni tu buleh semuo. Sebab Tuhe sebut, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amthaliha." Mako sapo yang datangke denge satu kebaike, falahu asyru amthaliha, mako dio akan dapat 10. "Wa man jaa bis sayyi'ah fala yujza illa mislaha." Dan sapo hok buat maksiat deh, mako tidak dibalah melainke di atah so sahajo. So sahajo. Sebab tu kito ambiklah peluang di bule Ramadan al-Mubarak, kito buat kebaike, buat kebajike deh. Kito penuhkan maso kito, biarkan Ramadan kito mubarak, diberkati oleh Allah Subhanahu wa Taala sungguh. Makno erti berkat saat ni nyo, makno kato puaso kito saat ni tu penuh denge kebaike. Sebab barakah-barakah saat ni tu ziyadatul khair, iaitu tamboh kebaike. Dan barakah ni ado duo syarat ore nok buleh berkat. Pertamonyo, iaitu ore tu berime kepado Allah Subhanahu wa Taala. Yang keduo, ore tu takwa, takut Tuhe. Mako bilo dio takut Tuhe dan dio takwa kepado Allah, mako pado ketiko tu meme ore tu akan dapat keberkate pado Allah Subhanahu wa Taala. Sebagaimano Allah Subhanahu wa Taala firman, deh, Tuhe ado sebut, iaitu, "Walau anna ahlal qura amanu," dan jikalau ahli kampung itu berime, "wattaqau," dan mereko takwa, "lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard." Kami akan buko berkat daripado langit, iaitu jadi molek, deh, keluargo yang baik, jadi juruh, jadi molek, dan keberkate pado bumi itu muroh rezeki, insya-Allah. "Walakin kadzabu," tetapi mereko dusto, "fa akhadnahum bima kanu yaksibun." Mako kami dendo mereko. Ha, ni sapa 100, alhamdulillah, kito akan jawab, insya-Allah. Soale pertamo, สลาม บาบอ ผมจะถามว่า การกลืนเสมหะแล้วบาตา ป.ศ. ผมเพิ่งรู้ ป.ศ. ที่ผ่านมา ใช้ได้ไหม Jadi, dio kato, dio ni tele rohok, dio ore panggil nakhamah, balgham, atau panggil nakhamah. Mako nakhamah saat ni tu, bilo keno tengok, kalu kito tertele, panggil tertele, kito tak sengajo. Kito tak sengajo, mako tok batal, tok batal deh bilo tok sengajo. Dan supo tu jugo bilo apo ni, kalu kito serok tubik, serok tubik tak apo, kito heret tubik daripado dado kito, serok tubik mari, mako kito kehek. Nah, mako tak apo tu, kito kehek tak apo. Nah, bilo kito kehek. Tapi bilo kito serok, serok turun pado kepalo, turun dale mulut, mako kito tele. Kito sengajo tele, mako batal tu. Mako batal. Lepah tu pulo, kalu kito tak sengajo, mako bilo tak sengajo, mako tak batal. Tertele. Tertele mako hok tu tak sengajo tak batal deh. Lepah tu yo tanyo, yo saat ni tu tok tahu kemaren deh. Baru tahu kato batal. Mako batal dok hok dulu tu? Jawabnyo tak batal lah. Kerano yo tok tahu. Deh, tok tahu, tak apo. Nah, bilo tak tahu saat ni. Bilo kito doh tahu, mako tak buleh doh lah. Ha, tu pun kalu sengajo lah, kalu sengajo, tak sengajo tak apo. ดุอาเปิดป.ศ. จะดุอาก่อนกินหรือ Duo buko poso ni kito nok buko, nok baco ketiko apo ni, nok baco sebelum ko lepah buko poso. Kito keno baco duo, iaitu ketiko kito nok buko poso saat ni keno baco duo, اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت وبك آمنت وعليك توكلت. Situ maknonyo, iaitu اللهم لك صمت, bagi kerano Engkaulah aku puaso, وعلى رزقك أفطرت, dan di atas rezeki Engkau tu aku buko. Nah, اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت وبك آمنت وعليك توكلت. Dan dengan Engkaulah aku berime, dan di atas Engkaulah aku bergantung. Dan kato setengoh ulama, apabilo sudoh kito make siak, ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. Jadi, kato setengohnyo baco doa tu tak dok gapo lah di situ, tapi ado setengohnyo baco hok tu sajo, اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت وبك آمنت وعليك توكلت. Deh, apo kato kito make siak doh, ذهب الظمأ, hile dahago ke. وابتلت العروق, basoh tekok. وثبت الأجر إن شاء الله. Mako sabit, deh, sabit pahalo insya-Allah. Dan buko puaso ni disunatke kito segero, jange duk lamak-lamak. Kerano Nabi kato, لا يزال atau لا تزال أمتي بخير ما عجلوا الفطر, iaitu umat aku tu masih dale kebaike kalu mereko tu segero buko puaso. Sebab tu kito disunatke buko puaso apabilo sapa waktu tu kito buko puaso selalu doh. ถ้าเราละหมาดวิตรแล้ว kito semaye witir doh, แต่เราจะมาละหมาดตะฮัจญุดกับตะฮัจญุดได้อีกไหม แล้วละหมาดกิยามุลไลล์ สามารถทำได้มากขนาดไหน Deh, tigo soale. Pertamonyo, bilo kito semaye witir doh, kito adokoh buleh kito semaye witir pulok? Jawabnyo tidok. Witir hanyo satu male tu sekali sajo. Samo ado kito semaye tigo rakaat, atau limo rakaat, atau tujuh rakaat, tak ado, terhati dak kito lah. Mako bilo kito sakni tu semaye witir doh, tak dok doh. Cumo kito nok semaye tahajud buleh dok? Buleh, kerano Nabi sallallahu alaihi wasallam ado satu ketiko Nabi semaye, hadis, neh, bahawo Nabi tu semaye witir siak doh qiyamul lail, kemudie Nabi semaye pulok duo rakaat, maknonyo semaye tahajud. Mako pado ketiko tu tando kato buleh semaye tahajud selepah pado witir. Kemudie pulok, kito semaye qiyamul lail berapo rakaat? Qiyamul lail ni tak dok terhad ore panggil, tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam tidok lebih di atas 11 rakaat. Qiyamul lail ni keno tengok ore panggil, kalu kito semaye sebelum daripado tido, atau panggil qiyamul lail, qiyamul lail. Tapi bilo kito lepah dari kito tido, mako iaitu ore panggil semaye tahajud. Tuhe sebut ke, أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. Jadi Tuhe suruh kito bangun semaye tahajud. Doh suruh Nabi sallallahu alaihi wasallam semaye tahajud, suruh kito lah jugonyo. Maknonyo, kito semaye tahajud selepah pado kito tido. Tahajud ni ado hadis riwayat Siti Aisyah, أن النبي صلى الله عليه وسلم, bahawaso Nabi ما يزيد, Nabi tak lebihke semaye tahajud, لا في رمضان ولا في غيره, tidok pado bule Ramadan dan tidok jugo pado bule yang lain, على 11 ركعة, tidok lebih di atas 11 rakaat. Doh, adopun qiyamul lail, iaitu semaye belum ado kito tido, mako kito nok semaye nyok no pun tak kiro. Ore panggil semaye sakni qiyamul lail, semaye witir. Deh, buleh semaye 11 lah berapo. Deh, semaye lah berapo suko gok. Ha, tu ore panggil semaye qiyamul lail. Qiyam Ramadan, lepah isyo kito duk semaye tu, qiyam Ramadan tarawih. Sebab ado tarwihah, dio qiyamul lail. Nah, sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه." Sapo yang qiyam Ramadan sakni tu kerano berime pado Allah dan kerano ikhlas kerano Allah, mako diampunke baginyo doso yang telah lepah. Ha, ni banyok lagi doh puak kito ni, banyok tak dok share lagi, hok duk komen sendiri doh. Dan mitok komen, mitok กดแชร์ กดไลค์ banyok doh untuk nok wi sapa gi ko ore lain tu. Itu yo tok gi, yo tok gi, Facebook banyok ปิดกั้น doh. Jadi bilo kito komen, doh, tulih seko tak apo doh. Doh, amin misal, atau kito tulih doh, terimo kasih misal, kito tulih gapo sajo. mako dio akan gi, dio akan cepak gi kepado ore lain. Tu วิธีการ dio panggil. Ceh sekaro yo. ถ้าเราละหมาดเสร็จแล้วพบว่ามีนาญิสติดตัว จะต้องละหมาดใหม่ไหม เช่น เหยียบขี้จิ้งจก Bendo ni sayo nok ceritonyo iaitu, kito keno tengok pulok. Keno tengok doh. Selepah daripado kito sudoh semaye ni, kito beralih dok lagi? Kalu kito tok beralih lagi, kito paling tengok napok ado najis, makno kato najis saat ni tu keno ketiko kito semaye. Mako hok ni tu wajib kito keno i'adah, kito keno semaye semula. Kalu ado waktu lagi panggil i'adah. I'adah ni semaye mu'adah atau semaye ule semula wajib lah. Tapi kalaulah, apo ni, kalaulah tak dok, atau apo ni, kalaulah kito selepah daripado kito bangun gi doh, mako kito gi doh, kito bangun gi doh, mako pado ketiko tu tak batal doh semaye saat ni, tak keno semaye semula kerano diihtimal, buleh tanggung kato iyo keno lepah daripado iyo semaye saat ni doh. Adopun kalu tak beralih tepak lagi, duk tepak lagi, paling tengok, mako pado ketiko tu wajib dio keno i'adah, keno semaye semula. Kerano makno kato dio saat ni tu, apo ni, doh, makno kato keno najis ketiko dio semaye dulu. Itulah. Bilo lepah pado tu doh, jale gi kok lain doh, mako napok pulok, napok najis, tok cicok dan sebagainyo, mako pado ketiko tu, makno kato, najis saat ni tu keno selepah pado tu, ihtimal buleh tanggung kok lain, mako tak keno semaye semula doh. Assalamualaikum Ustaz, semoga Allah Taala beri kesihatan, amin ya rabbal alamin. Mitok Tuhe doh, doalah buke sayo sajo, kepado semuo yang masuk dale รายการ ท่านถามเราตอบ di hari ni, di pete ni. Waktu Zohor masuk tapi tidak azan lagi, soal nok sembahyang selalu buleh tok? Tak dok ore be lagi, kito nok semaye buleh tok? Sebenarnyo, semaye ni syarat nok soh semaye saat ni tu, syarat abang keno masuk waktu. Dan apabilo masuk waktu, samo ado ore be tak be, buleh semaye semato doh. Sebab Tuhe sebut ke, وإذا اطمأننتم, apabilo kamu tenang doh, فأقيموا الصلاة, maka hendaklah kamu mendirikan solat. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Sesungguhnya semaye saat ni difardu secara waktu. Bilo masuk waktu, mako buleh. أقم الصلاة, Tuhe kato, لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. Kito semaye di waktu-waktu semaye saat ni tu, hinggo waktu semaye saat ni kito semaye, waktu saat ni. Dan waktu ni yo tak payoh lah, ni ado takwim. Kalu jame dulu gak, kalu kito semaye Zohor saat ni tu, kito ambik, apo ni, lidi gak, kayu gak, tok betul. Kalu jarum, kalu lah baye yang lebih daripado dio, maknonyo baye tubik daripado betul, kalu betul sing tu makno tu yo baye tak dok, baye jolong tubik sikik, mako maknonyo masuk waktu Zohor. Dan apabilo masuk waktu Asar, kito ambik baye lebih daripado kayu hok kito letok diri, kito letok lebih pado tu, masuk waktu Asar. Deh. Dan waktu Maghrib sehinggo apabilo jatuh matahari, itu tak payoh lah. Dan waktu Isya apabilo habih ufuk, dah, iaitu habih cahayo duk langit sano, gelap habih. Dan waktu Subuh apabilo naik fajar sodik. Itulah sahaja. เลือดออกจากฟันในขณะถือศีลอดนิดเดียว พอใช้ได้ไหม Deh. Bendo-bendo ni sayo nok royaknyo, daroh tubik kok gigi, daroh tubik kok gigi saat ni nyo, sekiro kito saat ni tok komo. Tok komo, kito tak dok บ้วนปาก. Maknonyo kito tak komo lah. Bilo kito tak komo saat ni, mako daroh saat ni tu, daroh saat ni tu capur nge air liur. Bilo capur nge air liur, kito tele air liur tu, batal poso kito. Batal poso kito deh. Batal poso kito. Kalaulah kito komo siap doh, mako pado ketiko tu tak dok apo doh lah. Tu keno wi ingak molek ha daroh saat ni, ha daroh. Pah sikik ni, sikik ni, nok tanyo, apo ni, tahu mano kato tubik daroh? Tahu mano? Mako kito tele, tele saat ni tu, kalu tok tele tak apo, tubik daroh. Banyok pun tak apo, tak tele. Bilo tele, bilo tele saat ni tu, batal poso deh. เจลแอลกอฮอล์ najis ไหม Jel alkohol ni mengikut fatwa Darul Ifta Mesir, apo ni, Urdun. Deh, sayo tengok dah Mesir serupo tu jugo. Jel ni yo keno tengok kato mabuk ke tok mabuk. Keno tengok yo saat ni tu mabuk ke tok mabuk. Kalu dio mabuk, mako dikiroke najih deh. Dikiroke najih. Kalu tok mabuk, mako tidok dikiroke najih. Sebab tu, hok kito duk paka kok sejik semuo saat ni tu dihukumke tok apo deh, tok najih kerano yo tok mabuk. Mako kito ambik basuh-basuh gak, basuh masuk sejik deh, maso Covid saat ni tu, mako kito masuk tok apo deh, sebab yo takdok najih. Ha, itulah sajo yang difatwa oleh ulamo deh. Ha, fatwa ulamo. Jadi, hok maso fatwa ni kito jange gamok lah. Nok wak gamok atau najih ko apo, kito keno tahu cerak. Sebab ado sebut dale kaedah usul fiqh, al-hukmu 'ala syai' far'un 'an tasawwurih. Nok hukum di atas sesuatu keno wi cerak sungguh. Sebab tu sayo dok sebut hukum semuo sayo takdok paka sayo sendiri. Kito sandar kepado, apo ni, ulamo-ulamo dan kito baco kitab dan sebagainyo. Sebab tu, semuo hok sayo duk royak, kalu sayo tok tahu, mako sayo akan sebut ana la adri, aku tok tahu. Deh, sebab tu, hok kito duk fatwa, kito duk royak, demo duk tanyo semuo tu, hok kito baco dale kitab, insya-Allah. เราอยู่วันๆ โดยไม่พูดผิด ผิดไหม หลักการอิสลาม Kito duk setiap hari tu tok kecek, tok kecek. Deh, tok kecek ni tok apo. Sebab gapo? Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir," siapo berime pado Allah dan hari akhirat, "falyaqul khairan," mako hendaklah dio kecek bendo hok yang baik. "Aw liyasmut," atau yo senyap. Duo perkaro tu yo. Deh, kecek bendo molek, tidok gak senyap. Senyap tok apo. Dan apo ni, nah, ado ke Nabi Zakaria, "Inni nadhartu lirrahmani sauma." Ha, sauma tu makno tok kecek. Deh, ore-ore dulu ni tok kecek mano deh. Ore-ore hok warok-warok tok kecek mano. Tok kecek mano. Yo kecek semuo saat ni bendo manfaat. Dan Nabi ni tok kecek, deh, melainke bendo-bendo yang manfaat. Deh, apo ni, Nabi senyum, Nabi gapo, tapi kecek saat ni tu wa yuqillul laghwa. Dah sebutke Nabi tu kurangke lago, takdok bendo hok sio-sio, tok kecek bendo sio-sionyo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi, sebab itulah, tok kecek ni tok apo. Molek tok kecek buleh poso gak, molek bena. Molek bena. Sebab ado sebut le, apo ni kato, sumtu shaim, senyap ore poso senyap tu zikrun. Jadi zikir, ingat Tuhe, mugo kalu kecek, kecek hok ore. Bilo tok kecek maknonyo senyap. Bilo senyap ni maknonyo dio molek lah tu. Ha, tu deh, besa tok kecek ni. Ha, pecek jerawat. Pecek jerawat ni batal ke dok? ขุดสิว apo ni, เสียศีลอดไหม Ha, keno wi ingat, sayo nok royak perkaro batalke puaso tujuh perkaro sajo. Wi ingat tujuh perkaro ni. Pertamo, al-aklu wasy-syurbu, make dan minum. Yang keduonyo, wusulu ainin ilal jawf min manfaz maftuh. Iaitu, mohon maaf. Iaitu, sapa sesuatu tok napok tengok ore panggil dale ronggo. Masuk dale lah, masuk dale perut atau masuk dale dimag, masuk dale otok daripado ronggo. Ronggo tu tekok, lube tekok, lube telingo, lube kecing, lube berok. Deh. Ha, yang ketigonyo iaitu al-qai' al-muta'ammad, iaitu mutoh denge sengajo walaupun tok masuk kelik sekalipun. Kalu kito wak mutoh tu batal. Yang keempatnyo iaitu al-istimna', iaitu kito mengeluarke air mani sengajo. Buat sendiri, tubik, buat nge tange dan sebagainyo, mako itu batal jugo. Yang kelimonyo al-wat'u amdan, wati denge sengajo. Jimok, apo ni, jimok isteri, jimok isteri denge sengajo di siang hari Ramadan. Nah, sebab tok leh jimok, Tuhe sebut, "Uhilla lakum lailatas siyamir rafathu ila nisaikum." Tok leh nok jimok di siang hari, buleh. Diharuske waktu male sajo. Yang keenamnyo iaitu al-haid wan nifas, haid dan nifas. Yang tujuhnyo iaitu riddah dan al-junun dan gilo. Sebab tu, pecek ni, pecek jerawat takdok masuk dale tujuh tu, mako tok batal. เลือดออกจากฟัน deh, ในขณะถือศีลอด batal ke dok? Keno komo, deh, keno komo dulu deh. Kalu kito tok komo tok leh deh. Kito tok komo saat ni tok leh deh. Yo, bilo, apo ni, bilo tubik daroh saat ni tu keno komo deh, keno komo, wi yo takdok, wi yo takdok. Kalu capur nge air lio kito tele mako batal deh. Keno batal, keno ingat molek tu. Salam Ustaz, tolong jelaskan zakat perniagaan atas barang semua di dalam kedai itu. Deh. Jadi zakat ni orang panggil zakat mali dan zakat badani ado ke. Zakat mali saat itu iaitu zakat harto, termasuknyo zakat menego, zakat semualah. Deh. Mako zakat menego saat itu, nah, iaitu syarat nok wajib zakat ni ado duo. Pertamonyo iaitu sapa nisab. Deh, yang keduo sapa haul. Sapa nisab ni iaitu tidok semestinyo sapa nisab awal tahun. Yo sapa nisab akhir tahun. Pehe, tu menego. Jadi, pertamonyo iaitu, apo ni, sapa haul, maknonyo bilo Ramadan tahun ni kito mulo menego, sapa Ramadan tahun depe, mako sapa haul panggil sapa setahun, sapa setahun. Mako wajib keno keluar zakat, keno tengoklah bare dale keda ni. Deh, keno tengok duo perkaro, pertamonyo duit hok kito labo, hok kito duk sipe, duit หมุนเวียน, duit sipe semuo saat ni tu, kito duk taruh. Hok kito duk sipe hari kito wajib keluar zakat ni ado berapo. Lepah tu keno capur dengan bare hok duk dale keda. Bare dale keda saat ni tu dikirokan qimah suqiyah. Qimah suqiyah ni tu rego borong. Rego borong kito, rego kito jua borong, kito ขายส่ง berapo. Mako keno kiro semuo bare dale ni kito ขายส่ง berapo. Mako pado ketiko tu, capur dengan duit hok ado, mako wajib kito keluar zakat, iaitu kito หาร 40, kito bagi 40. Kito bagi 40, deh, atau 2.5, 2.5 deh, 2.5, mako wajib kito keluar zakat. Maknonyo kalu 100,000, 2,500, 400,000, 10,000, kalu sejuto, 25,000. Mako kito wajib keno keluarkan zakat ketiko tu. Ni ordogon ni kalu tok pehe jugo, mako buleh tanyo lagi lah, buleh tanyo lagi. Deh, insya-Allah. Dan mohon share deh, insya-Allah. หญิงแพ้ท้องหนักมากเลย ป.ศ. ไม่ได้ จะถามบาบอว่าบาปไหม Deh. Ore hok lahe dengan sebab dio saat ni mengandung, buleh dok buko poso? Jawabnyo dio ni ore panggil masuk dale golonge ore marid, ore sakit. Bilo sakit gak, Tuhe sebut, "فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر." Ore mengandung saat ni tu, nah, ore sakit ni, mako dio saat ni tu, فعدة من أيام أخر. Buleh dio nok buko. Bilo dio buko, mako wajib dio keno qada pado hari yang lain, tok keno bayar kafarah, tok keno bayar fidyah. Melainke apabilo dio buko saat ni tu kerano takut ke anok. Tapi kalu lahe ni dio sendiri, bilo dio sendiri, mako buleh dio buko, buleh lah dio nok buko. Takdok gapo lah, nok wak lah mano sakit ke. Mugo gak letih, lahe ni sakit. ไม่มีน้ำละหมาด จับกุรอานที่เป็นอัลกุรอาน ตัฟซีรได้ไหม และอ่านกุรอานได้ไหม ในขณะที่เราใส่แพมเพิร์ส และปัสสาวะในแพมเพิร์ส Kito baco Quran buleh ke dok, kito pege Quran hok yang ado tafsir? Jawabnyo, hok ado tafsir saat ni tu, sekiro tafsir lebih banyok daripado Quran, mako buleh. Sebab tu tafsir Al-Jalalain, tok silap tigo kelimoh sajo. Kalu tok silap gak banyok daripado Quran, mako ulamo menghukumkan buleh kito pege, kito sentuh. Asalnyo kito nok sentuh Quran keno ado wuduk. لا يمسه إلا المطهرون. Tok buleh sentuh Quran melainke keno suci. Deh, bilo suci saat ni, maknonyo keno suci pado hadas, iaitu kito keno ado wuduk. Tapi kalu tafsir, jawab buleh. Buleh kito pege dengan syarat tafsir lebih banyok daripado Quran. Deh. Lepah tu kito baco Quran buleh ke dok? Nah, ในขณะที่เราใส่แพมเพิร์ส keno tengok pampers saat ni kito buh wak apo. Kito buh wak apo. Nah, kito buh wak apo saat ni. Kalulah kito saat ni tu, bubuh saat ni tu kerano kito silsil ore panggil, atau penyakit kito duk tubik sokmo air kecing, mako kito ambik wuduk, mako kito katuk dengan bendo-bendo ni, mako pado ketiko tu lepah dari wuduk ni buleh. Buleh kito baco Quran. Deh. Buleh kito baco Quran. Itulah sajo. เลือดเสียของผู้หญิงในเดือนรอมฎอน เวลาจะเอาน้ำละหมาดต้องทำความสะอาดถึงข้างในไหม Deh. เลือดเสีย deh, ore panggil daroh istihadah. Dah, daroh haid ni kito Buleh ambik kito wuduknyo, tapi kito tak leh semaye, tak leh baco Quran, tak leh gapo bilo kito haid. Bilo kito haid, tapi kalu lah daroh istihadah, daroh istihadah ni kito keno basuh, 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 basuh. Kalu sudoh basuh siap, cuci, mako kito tutup denge ผ้าอนามัย doh, เช็ดชู่ ko gapo semuo. Kemudie kito ambik kotek apo kito tudung. Bilo kito tudung, tapi syarat kito nok buat, nok masuk waktu dulu. Bilo masuk waktu kito buat, bilo sudoh siap, mako kito ambik wuduk. Sudoh ambik wuduk, kito semaye lalu doh. Nok semaye lalu. Kemudie kito nok semaye sunat buleh, baco Quran buleh, selamo kito tak dok berok, tak dok kecing lah. Lah tu. Deh. Tak dok berhadas. Nah, buleh pado ketiko tu. Lepah tu nok bersih setaro mano? Bersih. Jadi cuci lah. Cuci, lepah tu yo dok tubik semulo, rak apo nok buat lah mano tu. Deh, itulah sajo. เขาบอกว่าถ้าป.ส. แล้วอาบน้ำหลังอัสซาร์ไม่ได้จริงหรือไม่ Maning selepah asa buleh ke dok? Jawabnyo makruh. Makruh sahajo. Sebab tok bata, bata tujuh perkaro tadi, sayo royak tadi. Nok bata poso ni denge tujuh perkaro tu, denge tujuh perkaro deh. Ha, yo tok masuk hok ni. Ha, jange silap pehe situlah. Tok masuk. Assalamualaikum. Macam mana waktu berpuasa bagi negara yang siang lebih panjang pada waktu malam? Sekian, terima kasih. Ni Afifi deh. Negeri hok yang apo ni, dio kato saat itu negaro yang siang lebih panjang pada waktu malam. Maknonyo lamo bedaoh. Hok lamo bedaoh saat ni tu deh, ado ulamo yang mengatakan bahawa bilo supo denge negeri Europe ore panggil deh. Di antaronyo supo denge Norway deh. Negeri-negeri hok peseng lebih daripado 16 je. Dok, biaso kok ore poso ni 16 je. Mako hok ni ni mengikut Syekh Ali Jum'ah. Dan dio kato, mufti, bekah mufti Mesir dulu, dio kato hok ni masalah ikhtilalul alamah. Ikhtilalul alamah ni makno cedero alamat, tando saat ni cedero, kerano jadi panje telajok. Bilo panje telajok saat ni nyo, mako pado ketiko tu buleh deh, apo ni, dio takdir, dio turut Mekoh deh. Turut Mekoh. Atau turut waktu hok Mekoh, atau waktu hok yang waktu negeri hok yang berdekatan denge dio. Negeri hok ore buleh, deh, hok buleh poso lah, hok dekat denge dio. Yo ambik dalil mano? Ambik dalilnyo, iaitu hadis Dajjal. Bilo Dajjal turun, Dajjal timbul Dajjal sikit laginyo, mako bilo timbul Dajjal tadi, ado sikit lagi, mako ado sebut oleh hadis Nabi kato, sehari mulo-mulo Dajjal timbul supo nge setahun. Dan sehari yang keduo supo nge sebule, sehari yang ketigo supo nge seminggu, sehari keempat supo nge sehari biaso. Mako sahabat tanyo, adakah kito cukup semaye limo waktu sahajo dale tempoh 1 tahun? Nabi kato, tidok. Faqduru lah. Nabi suruh kito takdir. Takdir ni ukur tengok, maknonyo tekah apo je di antaro waktu satu waktu, keno ukur denge waktu hok biaso. Mako apabilo Nabi kato lah tu, ulamo ambik dalil bahawo negeri-negeri yang panje telajok, di siang hari saat itu panje telajok, mako hendaklah dio takdir negeri-negeri hok yang sederhano deh, atau negeri hok yang paling banyok deh, apo, hok paling tengoh, supo denge Mekoh lah, ado setengoh ulamo tu kato, kito turut waktu Mekoh atau waktu hok yang berdekatan denge negeri kito. Deh, negeri kito saat ni. Dan supo tu jugo semaye lek atah kapa contohnyo kito, contoh kito nok buko poso. Buko poso lek atah kapa, kito gi umroh contohnyo. Mako kito nok buko turut waktu hok mano? Kalu kito turut hok Mekoh contohnyo, ado maghrib buleh jadi kito naik pukul 10 di negeri kito ke sapa waktu asar deh di sano. Bilo sapa waktu asar sano, kito nok tunggu 4 je untuk kito nok buleh buko poso. Mako setengoh ulamo kato buleh kito buko turut waktu hok rumoh kito. Deh, kerano kito poso daripado rumoh kito dan kito duk lek atah langit yang itu, yo jadi ikhtilalul alamat, yo cedero waktu saat ni. Deh, wallahu a'lam lah. Ha, itulah sajo hok sayo dengar, pendapat ulamo-ulamo hok ado sebut lah. Babo ละหมาดตะราเวห์ต้องอ่านอิฟติตาห์ทุกรอกอัตไหม Deh, Ha, kito keno baco doa iftitah dok setiap rakaat. Meme semaye ni hok yang paling akmal, hok yang paling sempurnonyo ialah apabilo kito semaye suku-suku, mako sunat kito doa iftitah setiap rakaat. Dan sunat, kalu kito semaye sore kok keno baco surah. Ha, lah tu. Ha, jadi sunat kito baco doa iftitah setiap waktu, setiap, apo ni, semaye kito, semaye sunat tarawih saat ni. Lah tu dah. ร่มไทร สุขิรินทร์ชัดเจนครับ นี่ละ เราอ่านอัลกุรอานและฟังอัลกุรอานโดยที่เราไม่รู้ความหมาย และกับที่เรารู้ความหมาย ผลบุญที่เราได้เท่ากันไหมครับบาบอ และเราวาญิบต้องเรียนให้รู้ไหมครับบาบอ เราเรียนแล้วแต่เราไม่จำทั้งหมด เราอ่านจะได้ผลบุญเท่ากันไหมครับ Jadi, apo ni, kito baco Quran, kito baco Quran dengan kito reti makno dengan tidok reti makno, hok mano lebih, hok mano pahalo lebih banyok? Ya, dan adakah kito baco Quran saat ni tu buleh pahalo dengan tidok reti makno, buleh pahalo ke dok? Jawabnyo, Quran ni kalamullah, iaitu kato-kato Tuhe. Dan kato-kato Tuhe al-mu'jiz, hok menjadi mukjizat, al-munazzal ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hok turun di atas Nabi Muhammad. Dan lepah tu pulo al-manqul bit tawatur, hok yang dinakalkan, diambik dengan secaro mutawatir, al-muta'abbad bitilawatih, hok buleh ibadat dengannyo. Quran buleh ibadat. Al-mabdu' bi suratil Fatihah, al-makhtum bi suratin Nas. Hok yang mulo dengan surah Fatihah, disudah dengan suratin Nas. Lepah tu Quran saat ni tu buleh dok pahalo kito baco Quran dengan takdok, apo panggil, takdok reti makno, buleh pahalo. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "Man qara'a harfan min kitabillah," sapo baco satu haraf daripado Quran, kana lahu bihi hasanah. Nescayo baginyo satu kebaike, wal hasanatu bi asyri amthaliha, dan satu hasanah tu buleh 10. Dan Nabi kato, "Wala aqulu," aku tidak kato alif lam mim harfun, tidak kato alif lam mim tu harfun, walakin aqulu, tetapi aku kato alif harfun, wa lam harfun, wa mim harfun. Maknonyo, takdok sebut kato keno reti ke takdok reti. Dan ado sebut ke, iaitu, majtama'a qaumun fi baitin buyutillah. Takdok berhipung satu kaum di satu rumoh pado rumoh-rumoh Allah, di masjid Allah, yatluna kitaballah, duk baco Quran, wa yatadarasuna bainahum, dan mereko duk belajar di antaro mereko, illa, melainkan nazalat alaihimus sakinah, turun di atas mereko itu sakinah, ketenangan, wa ghasyiyathumu ar-rahmah, dan diliputi dengan rahmah, wa haffat alaihimul malaikah, dan dilikung oleh, wa haffathumul malaikah, dan dilikung oleh malaikat. Wa dzakarahumullah indah, dan Tuhe sebut mereko di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Maknonyo, buleh pahalo Quran ni, Tuhe sebut, "Innal ladzina yatluna kitaballah wa aqamus salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur." Nah, Tuhe sebut, ore baco Quran tak kiro, buleh pahalo semato, buleh pahalo semato. Dan kito dengar Quran sahajo, buleh pahalo ke dok? Buleh pahalo jugo. Kerano Tuhe sebut, "Wa idza quri'al Qur'an," apabilo dibaco Quran, "Wa idza quri'al fastami'u lahu," maka hendaklah kito saat ni tu perhati, mendengar, dengar molek, wa ansitu, dan perhati, la'allakum turhamun, supayo kamu dirahmat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Buleh pahalo betul jugo. Dan kito baco dengan kito tadabbur, bilo kito ado makno, dan kito reti makno, dengan kito tak reti makno, mako hok mano lebih? Jawabnyo, bilo kito reti makno, kito buleh baco Quran dengan tadabbur. Mako buleh pahalo tadabbur, buleh pahalo dengan sebab kito perhati, dan kito khusyuk, dan kito pehe saat ni tu pulo. Nah, tu. Buleh pahalo hok tu pulo. Nah, gitulah. Tu caro baco Quran. Lepah tu kito ngaji doh, dan kito takdok reti semuo. Deh, kito ngaji doh, kito tak ingat semuo, tak apo, baco Quran. Quran ni rahmah. Takdok mano-mano rumoh hok baco Quran, melainkan rumoh tu akan jadi rumoh yang sene, dan rumoh saat ni akan diturun dengan sakinah, tamakninah dan rahmah Allah Subhanahu wa Taala, murah rezeki dan sebagainyo. Tuhe akan memberi rahmah dan nikmat yang banyok, pahalo, murah rezeki, anok jadi berjuruh. Nah, dan takdok tepak hok Quran dok ado. Tengok Quran, kito tengok turun male Lailatul Qadar, mako male Lailatul Qadar lebih pado 1000 bule, dan Qure turun di bule Ramadan, jadi bule شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن, dan bule Jibril bawok Qure, mako Jibril tu jadi mulio, paling mulio, dan turun pado Nabi, mako Nabi paling mulio, dan Qure turun pado umat Muhammad, jadi كنتم خير أمة أخرجت للناس, jadi umat hok paling baik. Sebab tu kito baco Qure banyok, insya-Allah. Jange kito tok baco Qure, tok leh kito ore Isle ni. ละหมาดวิตรแล้วหลังตะราเวห์พอละหมาดตะฮัจญุดต้องวิตรอีกไหม Jawabnyo tok keno witir doh. Semaye tahajud sahajo, sebab kito semaye doh witir. Witir ni pahalo besar. Nabi tok pernoh tinggal. Dan Nabi wasiat pesan kepado Abu Hurairah. أوصاني خليلي, Abu Hurairah kato, dipesan kepadaku oleh Abu Hurairah بثلاث, denge tigo perkaro. أن أصوم ثلاثة أيام من كل شهر. Dio suruh aku poso setiap bule ni 3 hari. وأن أصلي ركعتي الضحى, dan aku semaye duha duo rakaat. وأن أوتر قبل أن أنام, dan aku semaye witir sebelum tidur. Sebab tu keno semaye witir doh, tok leh, Nabi tok tinggal semaye witir. เราพนักงานส่งของบริษัทหนึ่ง แต่ของที่ส่งมีของฮารอมติดมาด้วย หุกกมบาปไหม Bare hok hare sakni nyo, dok, bare hok hare sakni nyo, sebenarnyo tok buleh. Tok buleh sebab masuk dale ta'awun. وتعاونوا على البر والتقوى, Tuhe kato nok kito tulung bendo baik. ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Dan jange kito sakni tu ta'awun di atah bendo yang tok molek. Doh, kito tulung bendo tok molek tok leh. Cumo ado khilaf ulama, kalu bendo tu gi capur banyok, ado setengah kereto gudang gak, kito keno terpakso bawok. Mako ado jugo ulama kato, bendo tu, apo ni, bendo tu dio sebut kato tok apo. Cumo molek kito tok soh lah. Tok soh. Lepah tu pulo kito sakni tu nok gi kijo di mano? Nok kijo di mano? Ingatlah kato rezeki ni rezeki hok Tuhe. Bilo kito berhenti kijo mano kerano Allah, mako Tuhe akan wi rezeki. Sebab Tuhe sebut, ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Apabilo sapo hok takut Tuhe, mako Tuhe buko kepado dio makhraj, jale keluar hok yang lain pulo. ويرزقه من حيث لا يحتسب. Dan Tuhe akan wi rezeki denge tidok kiro-kiro lah. บาบอ เราละหมาดสุนัตเกินรักอะห์ สุนัตสุญูดซะฮวีเปล่าครับ Deh, bilo lebih rakaat sakni sunat sujud sahwi. Bilo kito terlupo tok kiro, bilo terlupo sakni samo ado semaye sunat atau kito semaye fardu. Deh, sunat kito sujud sahwi bilo kito terlupo. Deh, itulah. Sebab deh, hadis Zulyadain, deh, dio sebut tente masalah Nabi sakni tu, Nabi semaye tok cukup, mako Nabi tamboh, Nabi semaye, Nabi sujud sahwi panggil, sujud sahwan. Sujud kerano lupo. ออกเงินซะกาตให้เด็กที่เรียนสองสายใช้ได้ไหม บาบอ Kito wi budok hok ngaji duo. Ngaji agamo gatik dan ngaji สามัญ gatik. Ngaji สามัญ sakni tu kalu ngaji hok fardu kifayah, fardu kifayah ore panggil, mako buleh, ado ulamo kato buleh. Dok, supo ngaji bomo, supo ngaji, doh dio keno berete lah, kito kato doh, ngaji วิศวะ misal, dan ngaji hok fardu kifayah. Yo kifayah ni dio ado bendo-bendo hok payoh ni wajib ke ore Isle keno ngaji sore ke. Dan hok ore ngaji agamo, mako buleh kito wi ore ngaji agamo. Kerano dio ngaji agamo doh. Dan Ahmad bin Hanbal kato, العلم لا يعدله شيء. Ilmu sakni tu takdok buleh nok banding denge sesuatu pun. Ore ni, ilmu ni fi sabilillah sebenarnyo di jale Allah Subhanahu Wa Taala. Mako kito wi pado ore mengaji, tok apo. ในเดือนโปซอเราอาบน้ำวาญิบตอนอาซานซุบฮ์ได้ไหม Kito mandi wajib ketiko ore be subuh buleh ke dok? Jawabnyo buleh. Deh, buleh. Tok apo. Hok yang tok leh nyo jimok. Deh, jimok ketiko ore semaye subuh, mako tu tok leh. Sebab Tuhe, وأحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. Tuhe halal male sajo. Mako apabilo naik masuk waktu subuh, mako tok leh lah ketiko tu. ร้องไห้บาตาโปซอไหม ร้องไห้บาตาโปซอไหม บาบอ Nah, ร้องไห้ ke mano ni? Nah, Abdul Rahman ni. Nah. Dok, menangih tok bata puasonyo, bata wak gapo bata. Kiro mace mano atah barang-barang itu dan tahun lepah-lepah tidok bayar zakak sebab tok tahu. Buat mace mano ustaz, sebab tok tahu kato zakak atah barang dale kedai itu ado jugo. Mako keno kiro lah, keno kiro hok dulu-dulu lah lebih kure. Mako kito kiro apo kito mampu, mako kito keno keluar zakak semuo hok yang tahun-tahun kito tok keluar tadi. Deh, kito keno takut lah. Tuhe sebut, walladzina yaknizuna adz-dzahaba wal fiddata, dan ore duk taruh mah dan perok, taruh harto dah, wala yunfiqunaha fi sabilillah, dan dio tidok keluar, tidok infak di jale Allah, fabasysyirhum bi'adzabin alim, mako hendoklah cerito pado mereko denge azab yang amat pedih. Yauma yuhma 'alaiha fi jahannam. Pado hari yang dipangge dan dibakarkan di atasnyo di nerako Jahannam, fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Hadza ma kanaztum fadzuqu ma kuntum taknizun. Tuhe kato, bendo-bendo tu dah akan ditereko, digosokkan denge api nerako di muko, di belake, di bahu. Pado hari tu ore-ore tok keluarkan zakak. Sebab tu kito keluarkan zakak, insya-Allah. Kito keno keluar, keno keluar hok telah lepah ke apo semuo, keno kiro lah lebih kure. Kiro bare saat ni tu, bare hok dale keda ni kiro rego bare borong. Bare kito jua borong panggil qimah suqiyah. Qimah suqiyah ni bare hok kito jua ขายส่ง saat ni tu, bare dale keda berapo, dah capur denge duit hok dok ado kito saat ni. Dah duit hok ado kito pado hari kito wajib zakak. Mako kito hipung di antaro duo tu, kalu dapat 100,000 gak 10,000 kito keluar zakak. Dan tahun lepah berapo? Tahun lepah saat ni tu biaso gak kito ado banci ke, kito tengok lah. Pado hari hok sapa nisab, sapa haul saat ni tu, duit kito ado berapo, mako kito keluar banyok tu. Hok tahun-tahun lepah tu. Insya-Allah. Tak apo, nok wak mano kito tok tahu. Tapi wajib kito keluar. พี่น้องเราได้รับเบี้ยพิการ และเราเอาเงินนั้นมาใช้จ่าย ฮุกมซอฮ์ไหม แต่เขาอยู่กับเรา Deh. Dio ado ore cedero, ore cedero saat ni nyo, mako kito pun ambik duit tu lah duk pakai wi dio. Meme buleh kito ambik duit tu saat ni tu guno untuk dio lah. Guno untuk dio, cumo gak kito jange ฉวยโอกาส. Sebab Tuhe sebut, wallahu ya'lamul mufsida minal muslih. Wa yas'alunaka 'anil yatama, qul islahun lahum khair. Qul islahun lahum khair wa in tukhalituhum fa ikhwanukum. Wallahu ya'lamul mufsida minal muslih. Tuhe saat ni tahu ore hok mufsida minal muslih. Tuhe tahu ke ore hok niat tok molek. Ore niat tok molek ni tu ฉวยโอกาส, duit ni tak apo, duit ore pika, kito ambik banyok make. Kito beli duit dio, wi anok kito make tu, mako pado ketiko tu ore panggil kito tu mufsid. Dah kito tu merosokkan. Pado ketiko tu doso kito. Deh. Mako pado ketiko tu kito make bendo tok betul panggil. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili wa tudlu biha ilal hukkami lita'kulu fariqan min amwalin nasi bil ithmi wa antum ta'lamun. Duk make bendo tok betul, mako tok leh pado ketiko tu. Deh. เลือดออกจากฟันในขณะเราถือศีลอด เราก็บ้วนปากแล้ว เลือดก็ออกอีก จะกลืนน้ำลายได้ไหม Tok leh lagi dah. Tok leh lagi. Sapa kito keno wi sejak. Wi sejak, lepah tu kito komo tubik, lepah tu kito, yo biaso gak daroh ni, bilo kito kebe air, kito kebe tu, wi sejak, yo bereti tu gak, mako kito cuek lagi, kito komo sekali lagi. Mako pado ketiko tu, tak apo, lepah dah tu kito tele. Salam ustaz, duit 100,000 keno zakak berapo? 100,000 ni tok sapa nisab lagi, kalu lo ni lah. Sebab kito keno kiro denge rego mah 85 gram. 85 gram, iaitu 5 kok 5.5 บาท, 5 samah. Dah, 5 kok samah. Ado setengoh demo kiro 5 kok 6, tak apolah. Ado. Yang penting gak, kiro rego banyok tu, mako wajib kito keno keluarkan zakak. Gitu deh. 100,000 tok keluar lagi, kerano tok sapa. Salam babo, ใส่แมสละหมาดได้หรือไม่ babo? Buleh ke dok kito pakai mask semaye? Jawabnyo buleh. Kerano syarat hok kito ketiko kito sujud saat ni nyo, keno tepuh ju dahi sahajo dan ne anggoto, tujuh anggoto hok keno kito tape di lantai, di lata, iaitu duo topok tange, lutut, lepah tu pulok peruk jari kaki. Deh. Mako mask sapa je hidung. Hidung ni tak dok keno wi tape po dio. Deh. Ha, kerano dio dok. Ha, tapi kalu tape pun takdok gapo. Ha, ni PC Chok Babo Abdullah yo, terimo kasih lah. Insya-Allah anta ma'a man ahbabt. Insya-Allah ore hok kasih ko ore buleh duk bersamo ore tu di akhirat esok, insya-Allah. ผู้หญิงแต่งงานมีสามีแล้ว สามารถรับซะกาตฟิตเราะห์ได้ไหม หรือต้องเป็นสามีฝ่ายเดียว Ore tino sakni tu, dio ado tok laki doh, mako buleh terimo zakak dok? Kalu dio miskin dan dio duk dale asnaf yang lape, mako buleh. Itu innamas shadaqatu lil fuqara, sesungguhnyo sedekoh zakak sakni tu untuk ore fakir, wal masakin, dan ore miskin, wal amilina 'alaiha, ore hok duk pungut zakak sakni, duk hipung zakak, wal muallafati qulubuhum, dan muallafah sedaro baru, ore baru masuk Isle, wa fir riqab, dan untuk merdekakan hambo, wal gharimin, ore lekak hute, wa fi sabilillah, dan di jale Tuhe, ore pere, wabnis sabil, dan ore musape. Faridatan minallah, wallahu alimun hakim. ค้าขายที่ต้องจ่ายซะกาต ต้องมีชาระอะไรบ้าง Kito jua ni tu, kito meniago, keno, apo ni, kito syarat gapo katik? Syaratnyo duo. Pertamonyo iaitu keno sapa haul, sapa setahun, dan yang keduonyo iaitu keno sapa nisab. Doh, keno sapa nisab. Doh, iaitu sapa nisab, rego mah 85 gram, capu bare dan duit yang ado dale keda pado hari sapa haul, sapa setahun sakni. สอนเนียตให้ข้าวสารฟิตเราะห์เราเองและภรรยาหน่อย บาบอ ช้าๆ สัก 3 ครั้ง อินชาอัลลอฮ์ Nah, kito ambik berah segate sakni ngok, mako kito tok depe kito, mako kito sedekoh. Deh, kito tolok atau kito beli mari segate, mako kito niat dale hati, ini ni ialah zakat fitroh bini aku. Tak apo, hadhihi, nah, zakat zaujati, zakat fitrah. Zakat fitroh isteriku. Ingat ni, ini ialah zakat fitroh biniku. Buleh jugo. Atau yang keduo, berah segate ni ialah zakat fitroh hok biniku. Mako kito sedekoh lah. Kito niat lah hati ketiko kito nok sedekoh sakni. Kito niat belum doh tu pun tak apo. Kito ingat kato, ha, ni berah segate ni zakat fitroh hok bini aku. Nah, atau zakat fitroh bini aku. Atau zakat hok yang wajib di atah bini aku. Deh, kito ni ore panggil wajib infak, wajib turun, wajib keluar wi ke bini. Mako zakat hok ni ni, hok bini kito, zakat bini. Ha ni, ini ialah zakat isteriku, niat lah hati. Mari hok yang duo pulo, ini ialah zakat anokku Muhammad. Yang tigo pulo, ini zakat yang anokku Faridah. Ini zakat anokku, nah, Abdullah, misal. Niatlah tu. Ha, mudoh sajo visi, takdok masalah. Deh. Ha, insya-Allah. Salam babo, เราชิมอาหารแตะที่ลิ้นได้ไหม Kito, ore panggil kito kecak buleh ke dok? Jawabnyo kecak ni ialah makruh. Deh, makruh kecak. Jange masuk bare dale lah, kecak sajo itu makruh. Buleh. Assalamualaikum doktor, mano jawapan masalah makan suhur dengan tak tahu masuk waktu fajar? Kito make suhur, nah, lepah tu kito tak tahu waktu fajar. Deh, kito tak tahu. Nah. Nah. Kalu kito duk make sebelum ado tu doh. Nanti sayo nak tengok sekali lagi deh. Abdul Ahmad Hariti. Deh, nanti sayo tahu ni Abdul Rafa ni. Nanti sayo hantar dale Messenger tak apo, insya-Allah. Deh. Kalu sapo hok panda ingat masalah ni, jawab. Kalu peje mato sedang semaye soh tok? Peje mato sakni tu tak apo. Deh, peje mato, nah, lebih baik daripado kito, ado ulamo kato peje tak apo. Deh, kito nok celek duk tah tu makruh. Ha, tak molek. Kito peje mato tak apo. ถ้าเราเปิดบัญชีธนาคารลูกๆ 4 คน เป็นเงินของลูกตั้งแต่เล็ก เงินนั้นเราต้องรวมออกซะกาตไหม Deh. Ha, duit sakni tu, duit anok masing-masing. Sebenarnyo zakat as-sabi, ore panggil zakat budok. Dan zakatul majnun yo wajib. Wajib ni apabilo cukup nisab. Deh. Tapi kalu sikit-sikit yo tak cukup nisab, mako tak wajib. Kerano tu duit dio panggil. Bilo duit dio, duit masing-masing. Pak ore suku-suku. Hok ni, hok yo 10,000, ni 10,000. Mako tak keno capo, kerano duit yo suku-suku ke. Deh, duit as-sabi, tak sapa nisab. Deh, supo duit kito. Deh, yo supo yo. Ha, zakat hok ni tu wajib belako. Tak kiro budok, ore gilo, deh, ado harto mako wajib keluarke zakat. การละหมาด ตะราเวห์ในขณะนั้นมีคนกอรีอยู่ แต่ให้คนอุมมีเป็นอิหม่ามจะตามได้ไหม Deh, ado ore ni hok kure, yo jadi tok ime ni hok paling afdal, faqih qari. Ore pana, soro sedak. Kalu tidok, mako cari faqih. Deh, faqih mari dulu. Ore hok reti agamo ni, mari dulu. Kalu tak dok, qari. Kalu tak dok, akbar sinnan. Ore hok tuo. Deh, apabilo ado qari, pah tu ado ore tak dok qari, mako keno duluke ore qari. Deh, aqra'ukum, ore hok pana baco, hok keno baco, mako keno wi ore tu dulu. Deh, pah kalu tak wi, buleh tak turuk? Buleh turuk. Makruh. Tahajud qada ได้ไหม, kito qada tahajud, buleh kito qada tahajud. Deh. Ha, buleh. Semaye qabliyah dan ba'diyah selepah Jumaat buleh tok? Deh. Jumaat ni, ngikut lah kitab fiqh ni ado sebut deh, bahawo ado sunat sebelum Jumaat dan lepah Jumaat ni. Mako buleh kito semaye qabliyah. Qabliyah sakni tu kito gi semaye lepah doh semaye Jumaat tu buleh. Kerano waktu semaye qabliyah, semaye sebelum, apabilo masuk waktu Zohor sehinggo sapa waktu Asar. Ado semaye ba'diyah, kito tok leh semaye sebelum daripado kito semaye Jumaat atau Zohor. Maknonyo, kito semaye, keno semaye ba'diyah, keno lepah masuk waktu yo apabilo kito semaye fardu. Ha, tu. Lepah tu sapo raso nok kherak dermo deh kepado ฝ่ายวิชาการ dakwah Majlis Agamo Islam Wilayah Jala. Nah, sayo lah jadi ketuonyo, tapi banci ni buke namo sayo. Namo ore lain, namo ฝ่ายการเงิน lah. Iaitu 0541216953. Insya-Allah kito pakat lah bubuh sikit-sikit. Duit ni ado jugo mari buat untuk อุปกรณ์, apo ni, dakwah, iaitu โทรศัพท์ apo lebih kure, kerano kito dok buat lebih kure. Dan kito cetok buku. Deh. Kito cetok buku, wak keteboh dan sebagainyo, insya-Allah. Kito ambik duit ni lah bayar lebih kure. Mako sayo mohon lah pakat-pakat puok kito kherak, buke hok sayo deh, hok Majlis Agamo Islam. Dan sayo tak dok namo deh tu, walaupun jadi ketuo bagi dakwah. Dan demo masuk duit, mako semuo sakni tu, ore ฝ่ายการเงิน gi buko, deh, kito buat untuk kherak, deh, buat kebajike. รายได้ที่ได้การขายทุเรียนจากสวนต้องจ่ายซะกั๊ตไหม Jadi woh die ni tak dok zakat deh. Tak dok zakat. Tapi dale mazhab Maliki ado lah dikiroke, apo ni, ore panggil bendo-bendo hok dikeluarke daripado bumi, ore panggil deh. Ha, mako wajib kito keno keluar turut mazhab lain lah. Tapi mazhab Syafi'i ni ado siap rabuk lah. Ha, buoh padi, berah, buoh tama gitu. Jagung, dak, ha, ubi, yo gi kok tu. Adopun woh die ni tak dok sebut, tak dok. Bilo tak dok ko tak dok lah, tapi ado secaro umum tu dak ado. Kalu buleh keluar tu molek benar, kerano gapo? Kerano buoh ni yo tak dok syarat haul, yo tak keno sapa setahun, yo musim yo panggil. Bilo musim, Tuhe sebut, atu haqqahu yauma hasadih. Suruh wi bilo ngete, maknonyo, kito keluar tu molek. Kalu buleh keluar zakat woh die ni, insya-Allah Tuhe wi buoh banyok lagi. Deh. Dan kito keluar, kalu kito jua gak, kito kiro supo nge nego tak apo, kito buleh sejuto, keluar 25,000, insya-Allah. Wi ke ore wak masjid ko, wak sekoloh ko, wi ke apo ikut lah. Deh. Ha, kepado asnaf yang lape, ore miskin, ore gapo. Mako Tuhe wi biok buoh banyok tupa apo tak make kalu kito wi zakat. ถ้าเราละหมาดวิตรเสร็จจะละหมาดสุนัตอีกได้ไหม เราได้ยินคนบอกว่าไม่ได้ Buleh. Dah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, selepah maye witir, Nabi maye pulok duo rakaat. อยากมีความรู้เหมือนอุสตาดจัง ขอให้อุสตาดดุอาให้ผมด้วยครับ Yo, insya-Allah doa. Deh. Yang pertamo sayo nasihat kepado Samsudin We Musa ni. Kito ni pertamo keno banyok mutalaah. Kito nok wi kito ingak keno banyok mutalaah. Yang keduo keno banyok baco Quran. Baco Quran sokmo. Deh, istiqamah baco Quran pagi pete, pagi pete, pagi pete. Dan insya-Allah satu hari Tuhe akan buko Samsudin, wi jadi hati ceroh. Dan Samsudin mudoh ingak. Akan jadi mudoh ingak, ayat Quran lah, hadis lah, akan jadi mudoh ingak. Deh, kerano Quran ni nur, cahyo. Deh, bilo Tuhe buko tu gak, mako mudoh ingak. Mako pado ketiko tu kito baco Quran banyok dan ngapa Quran, ayatul ahkam, keno ngapa. Kito ngaji agamo mano buleh deh. Kito jawab soale atah angin. Deh, takdok nas, takdok gapo ni masalah. Sebab tu kito keno wi ingak lebih kure lah. Tok lah banyok pun, sayo pun buke ingak belako. Tapi hok kito ingak ni kito buleh baco ore yakin. Bilo ore dengar nas dan sebagainyo. Assalamualaikum Aba, เวลาจ่ายซะกัตทองเพชรไม่ต้องจ่าย แต่ทองที่ติดกับเพชรต้องร่วมจ่ายไหม Deh, beliye mato ni semuo takdok keno. Tak kiro mato beliye, mato intan, mato zamrud, mato jelimo, mato gapo, takdok keno sabuk mato. Tidak ado nas yang mengatakan wajib keno keluar zakat mato. Cumo, zakat mah sakni tu, nah, keno keluar zakat. Bilo mah dok ado sakni, mako keno kiro lah berat berapo mah ni capu dengan mah. Mah buke mah paka lah, mah sipe ore panggil. Dan kalu kito sakni tu paka banyok, mako keno kiro mah hok ore paka golek uruf hok lebih doh tu keno keluar zakat. Deh, contohnyo ore paka 16 kok yo misal deh, atau 7 kok. Kito tero 20 kok paka. Mako pado ketiko tu hok lebih tu, lebih pado uruf, mako wajib keno kiro zakat jugo, dikirokan dale mah sipe. Memasukkan sesuatu dalam hidung untuk periksa penyakit adakah boleh? Penyakit COVID. Buleh dok? Dok. Masuk sesuatu, masuk lidi panje putih sakni ngan kapah. Hok ni ikut fatwa Darul Ifta Urdun mengatakan soh tak apo, berdasar pado mazhab Hanafi dan Maliki, hok yang mengatakan masuk yo wak tubik semula, buke duk dale, dan masuk dah buke make ne, buke minum ne. Lepah tu pulo, kerano darurah terpakso dan mengikut fatwa lajnah deh, fatwa apo ni, di Malaysia semuo sakni fatwa kato, mufti-mufti Malaysia semuo sakni menghukumke kato tak apo, tak batal. Mako kito turut yo. Deh, turut bilo ulamo doh kato buleh, sepakat lah tu gak. Kito turut tu tak apo, สบายใจ buleh lah. Buleh insya-Allah. ชอบรายการบาบอมาก รับชมจากคลองชิงบาละกาบัง Yo, terimo kasih lah Maimunah deh, Umi Akram, yo, samo-samo lah insya-Allah. Assalamualaikum Babo. Sayo nok buat reka hok ning yo. Deh, sebab ceramoh mengajar tu banyok ore mengajar. Deh, di mano-mano pete-pete ni banyok nah. Sebab tu sayo ambik iaitu soale yo. Deh. Assalamualaikum Babo, อยากถามบาบอ เราสามารถให้คนต่างศาสนา ศอลาวาตนบี อะตะฮ์นบีได้ไหม คนต่างศาสนาคนนี้เรารู้จัก เขาบอกว่าช่วงนี้นะ ชีวิตเหมือนเกิดอุบัติเหตุบ่อย หรือเขาเรียกปีชง เราหวังดีและอาจเป็น Yo gini deh. Kito kalu kito nok gi capi yo tak apo. Kito gi berdoa capi yo panggil. Capi supayo penyakit yo ke. Deh. Capi sakni dio panggil capi untuk, kerano ado ke maso dulu sahabat gi kapung, satu kapung, yo keno ketik juk ula. Lepah tu tok hinggo sahabat gi capinyo, mako hinggo. Deh. Kito nok wi selawat pado dio, wi selawat dio baco, tak terimo, Tuhe tak terimo dionyo. Deh. Kerano yo tak buleh ke. Ore Tuhe sebut ke dale Quran ke, وما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر فأولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. Jadi mereko itu hancur ke amale-amale dio, tak terimo sebab dio kape sakni, sebab dio kape tak terimo. Deh, cumo kito nok หวังดี tu, kito wi ke dio. Wi ke dio sakni nok wak gapo? Deh, yo nok baco ke lah mano. Yo panda ke baco. Deh, kito nok tengok situ deh. มีเพื่อนคณะใหม่คนหนึ่งชวนผมไปเรียนตัฟซีรกุรอาน เราบอกถ้าเราเรียนได้ผลบุญมากกว่ามาเรียน เขาบอกเวลาเราละหมาดได้ผลบุญมากกว่า นะ ดีกว่า ไม่รู้จริงไหมครับ บาบอ ถ้าเราปฏิเสธไม่ไปบาปไหมครับ บาบอ เพราะเราเคยเรียนแล้วแต่จำไม่หมด ศาสนาบังคับเรียนไหมครับ บาบอ Deh. Quran dale Isle sakni tu wajib kito keno ngaji, bagi hok wajib di atah kito keno buat. Ibnu Iyad ado sebut, ما كان طلب فعله واجبا كان طلب علمه فرضا. Bare hok kito wajib buat, mako wajib ngaji. Supo nga semaye, mako wajib kito keno ngaji. Deh, le Quran, le gapo. Dan tafsir, ngaji tafsir ni molek sekali. Cumo Wahabi ore panggil deh. คณะใหม่ sakni tu, yo ngaja ni, kalu ayat lain tak ado masalah. Tapi ayat-ayat yang sakut paut dengan ayat-ayat mutasyabihah, ayat sakut paut dengan sifat Tuhe tu nok jadi masalah lah. Dan hukum-hukum fiqh yo tu pun ado masalah, kerano yo kade-kade yo turut betul, bang, yo turut betul. Sebab tu yo duk jadi คาราคาซัง dengan, ore panggil, dengan ulamo-ulamo tu banyok. Buke tepak kito sajo dok, dengan ulamo Arab gapo yo timbul masalah belako. Tak kiro di mano dio มีปัญหา, supo kato ore panggil แนวคิด dan hukum hok yo tubik tu yo มีปัญหา ในตัว panggil dio problem. Dan dio ado masalah dale. Sebab tu caro mikir dio, yo tak ado masalah umum. Dan tak ikut hok gapo, masalah belako dio. Dan timbul masalah lah. Dan sini tak pakai kawaid. Sebab tu lah kito nok ngaji ni, kito keno tengok jugolah. Deh, kalu kito buleh ngaji kok lain, ngaji kok lain lah. Tapi kalu tok ngaji langsung, deh, mako kito ngaji, buleh pahalo. Deh, kito takut situ yo, takut jadi, deh, supo kato pelik-pelik tu ado. Pelik-pelik tu banyok nah, buke sikit dok. Banyok pelik puok yo nyo. ทรัพย์สินเช่น ปืน รถยนต์ ที่ดิน ต้องจ่ายซะกาตไหมครับ บาบอ Kereto, tanoh. Kalu tanoh milik sajo tak keno keluar zakat. Nah, melainke tanoh nego. Nego keno keluar zakat, bede tak keno keluar zakat. Yo mah perok keluar zakat. Yo bendo ado nama ore panggil. Bendo hok buleh subur. Bendo buleh subur ni, kereto yo ko buruk, yo tak ko subur. Yo toko mah ni yo ko maha, yo panggil yo rego yo do ke. Nah, itu yo ko turun naik, yo gapo buleh wak nego, buleh wak gapo, yo nama do. Tu syarat zakat. Pah kereto tak dok nama. Deh, maknonyo tak subur, tak tamboh dok. Tak keme, tanoh pun tu jugo. Tanoh tu kade-kade rego maha sikit, tapi kalu nego tak apo lah. Cumo kito beli, buleh sako, tak dok keno wajib zakat. Bolehkah kito bagi dermo yang ustaz royak sakning dengan duit zakat sayo? Tapi hok ni untuk masuk dale fi sabilillah gitulah. Deh, untuk dakwah fi sabilillah. Buleh lah. Tak usah banyok ha. Deh. Koda-koda ore panggil, untuk masuk fi sabilillah. Kalu ado ore miskin tu kito beri pado miskin lagi. Oleh fi sabilillah tu buleh lah, kerano kito duk cetok buku, sayo duk tulih buku, pah tu pulok ado jugolah duk beli alat lebih kure ni. Deh, untuk buat, kerano alhamdulillah lah sayo mengajar di mano-mano kito ไลฟ์สด, kito tok kiro pun, kito ingat tu kito ambik berhenti dale Facebook. Deh. Untuk isikan ilmu-ilmu. Lah, ore duk dengar lah ni, ore dengar maso depe. Insya-Allah, kito pikirlah tu. Buleh, buleh dah, insya-Allah. Bayar zakat wi kok ibu bapok buleh tok, ustaz? Kok ibu bapok sakni tu keno syarat. Kalu ibu bapok sakni tu dio, ore panggil dio lekat hute. Kalu dio miskin gapo semuo tak leh, sebab wajib kito keno saro dio ke. Mok pok sakni tu keno saro. Pah tu pulok wi apo zakat pado ibu bapok. Zakat ni ore panggil bendo hok lebih. Sebab tu ado seore syekh Jekoh ore tanyo hukum wi zakat kepado ibu bapok. Yo tu apo nok wi bare cema, bare lebih. Daki, nok wi daki kepado ibu bapok, mano buleh? Dan sebab tu kito wajib saro ibu bapok ke. Mano kito nok buleh wi zakat? Adakah baco doa buko puaso selepah make tamar dan air ialah sebelum make nasi? Dah, yo sebut indal iftar, di sisi ni, maknonyo, nah, bilo kito nok buko sakninyo, mako kito bacolah. Allahumma laka sumtu, Allahumma inni laka sumtu, Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu wa bika amantu wa alaika tawakkaltu. Mako kito bismillah, baco, kito buko puaso. Apabilo sudah, zahabadz zam walhamdulillah, zahabadz zam wabtalatil uruq wa thabatal ajru insya-Allah. Ado jugo ore kato baco doa tu selepah. Ha, inilah. soale-soale yang telah ditanyo kepado sayo, dan sapo-sapo nok dermo khairat tu buleh deh. Untuk fai dakwah วิชาการ Majlis Ugamo Islam Wilayah Jalan, 0541216953. Dan sapo ado soale hok bahaso nok hubung peribadi, buleh nombor telefon sayo ado bawoh, 0811892568. Hok สาธารณะ sayo lah hok tu tu. Deh, ado lah demo duk hubung mari hal hukum, hal gapo. Kito ni ingat ato kalu demo tanyo kito sakni tu buleh pahalo kito. Dan demo buleh buat pahalo, buat kebajike. Deh. Ha, kito ado maso lagi lebih kure deh. Kito ado maso lagi, insya-Allah, sapo-sapo yang nok tanyo, sapo-sapo nok tanyo lagi tu, deh ado lagi lah, buleh soale. Kito ado lagi lah 10 minit, insya-Allah. Itulah apo yang sayo ingin berkongsi lah, insya-Allah kito pete esok, dan kade-kade sayo mengajar lah. Lah ni sayo mengajar zakat, hal zakat. Dan sayo takdok perakak bilo maso lah, kerano ingat tu semuo ni duk nge terosak belako, okey, okey. Salam babo, จะอ่านอายะกุรซีเป็นประจำ 41 ครั้ง แล้วก็เนียะในใจกับอัลลอฮ์ให้เป็นเกราะป้องกันที่บ้านเราและตัวเรา ช่วยตอบหน่อยครับ บาบอ มีบางคนห้ามบอกว่าร้อยเดียวเป็นบ้า จริงหรือไม่ Allahu Akbar. Tidok. Mano pulok tu? Nah, เข้าใจผิด deh, silap pehe baco Quran. Quran ni zikir. Zikir Quran ni. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Nah, sesungguhnyo kami turunkan Quran sakni tu dan kami akan jago dan zikir. Oh, Quran ni zikir. Ayat Kursi ni Quran. Ayat Kursi ni, moleknyo baco ayat Kursi banyok lepah semaye. Ado hadis sebut. Ado hadis sebut, من قرأ آية الكرسي دبر كل صلاة. Nah, sapo-sapo baco ayat Kursi lepah pado semaye, setiap kali lepah semaye, لم يمنعه من دخول الجنة إلا أن يموت. Takdok bendo yang nok menghalangkan daripado masuk syurgo melainkan mati so. Baco sokmo. Dan ayat Kursi sakni tu buleh menghalaukan syaitan. Ayat Kursi buleh menghalaukan syaitan, syaitan jauh pado kito baco ayat Kursi. Dan ayat Kursi ni zikir, bilo zikir Tuhe sebut الذين آمنوا, ore berime, وتطمئن قلوبهم بذكر الله. Mereko tene denge sebab sebut Tuhe, ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Adokoh tidok denge sebab sebut namo Tuhe sakni tenang hati? Sebab tu mano pulok deh, bohong lah. Kato baco Quran sakni tu jadi pening, jadi gilo. Mano gilo? Quran ni nok oyak, قل إن هدى الله هو الهدى. Quran ni petunjuk. Petunjuk Quran, ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Jadi petunjuk pado kito. Wak jadi gilo gapo? Sapo pulok kato Quran jadi gilo, jadi ore gilo? Quran ni jadi ore berime kepado Allah. Quran ni wak bertamboh ime. Quran ni wak jadi ore sakni jadi molek. Mano pulok tu duk baco namo, ko duk wak main ngaji namo, kito tok tahu. Ado pun kalu baco betul-betul ni ore ni Allah, Tuhe sebut إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. Ore berime, ore apabilo disebut namo Allah, dio beraso je di apo ni, di kulit-kulit dio beraso. Beraso takut, beraso bimbe ke. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته, dan apabilo dibaco ayat Quran, زادتهم إيمانا, bertamboh ime baco ayat Kursi banyok ni. وعلى ربهم يتوكلون, dan bertamboh tawakal, bergantung pado Allah. الذين يقيمون الصلاة, dan ore tu mendirike solat. ومما رزقناهم ينفقون, dan mereko infak daripado bare kami rezeki pado mereko. أولئك هم المؤمنون حقا. Mereko tu ore berime sungguh. لهم مغفرة وأجر, apo ni, أولئك هم المؤمنون حقا، لهم أجرهم عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. Bagi mereko itu ado keampune dan pahalo besar dan rezeki yang mulio. Rezeki pulok Tuhe wi ke dio. Dio baco Quran sokmo. Nah. Kalulah gata hidung buleh dok? Gata hidung tak apo, colek hidung tak apo. Kerano hidung ni, dio tak leh mubalaghah, tak leh masuk dale tu. Nah, sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, Nabi kato, "إذا استنشقت فبالغ إلا أن تكون صائما." Apabilo kamu saat itu istinsyaq, hendaklah kuat. Melainkan poso, poso tak leh kuat lah. Dah kito keno pehe molek dah. Hok Quran sakni tu, silap pehe teruk tu. Ore duk kato baco Quran gilo. Apo pulo baco Quran gilo? Baco Quran ni ko molek juruh ko rohmah turun. Ado sebut ke? Nazalat alaihimus sakinah, turun tenang. Wa ghasyiyathumur rahmah. Rohmah pulo diturun. Pah tu pulo, wa haffathumul malaikah. Malaikat likung. Oh, gapo pulo hidup pehe lah tu. Astagfirullahalazim. Ustaz tu อ่านซูเราะห์ผิด เปลี่ยนความหมาย ละหมาดเสียไหม Kalu tahu sengajo, mako batal semaye. Baco Quran, tahu sengajo kato saloh, neh, mako batal semaye. Tapi kalaulah kito sakni tu tak sengajo, kito tak tahu, mako tak batal semaye. Suroh kalu Fatihah, Fatihah sakni tak leh ke? Kito baco tak keno, tak betul, tak leh, tak soh semaye ke? Ustaz, wang yang kito pegang gadai kebun-kebun itu keno mengeluarkan zakat koh? Deh. Duit hok kito pege gadai kebun. Pege gadai kebun. Deh, ha gadai ni masalah ni. Gadai ni, iaitu kito, demo mi bete duit kito, demo tok kebun kito. Mako duit hok kito gadai demo hok ni tu kito wi ke demo. Duit tu panggil duit ore bete duit kito tu. Mako hok tu tu wajib keluar zakat apabilo dio hantar kelik kito. Selagi dio tak bayar kelik, mako tak wajib lagi. Deh. Tak wajib lagi lah. Itulah sajo hari ni deh. Terimo kasih semuo yang ikut dale program kito ท่านถามเราตอบ, insya-Allah. Jupo lagi maso lain pulo deh. Banyok sajolah hari ni. Deh, terimo kasih semuo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.